Nawmaf ngaq-euq maeqnan tiq ghaq maqlar laq? Nawq-euq maeqnan ngar caw tae lar ma. Aerkhawf, irkanr jawr-eu deuq-anr ngar maeqhu aergaq naeq-ir la? Nymqtsaeq lafyoeq-anr nyaeftaeq-awr nanrkhanr nanrghof ghof haw-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqgeur-a. Ngaq-euq maeqnan can tae lar mawf-eu tsawrhaq yawqha-euq nuinoeq ya byaer yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaf baf-awr ya can tae lar-eu mae. Daef-eu jeq zani laejae-eu tsawrhaq daef-eu jeq yasmr taef-a. Ngaq-euq gharduq daef-eu jeq bismr peuq-eu tsawrhaq daef-eu jeq za taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, daef-eu jeq smr nar, aqjeq gardanr par tsoeq-eu. Aqsurghaq maqkaq, ngar hawr ngaq-euq dawq baqdanae shafdawr nar, Zaqmar hawr-eu Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-eu lafkhoer ngar zafkale ngae, tsawrhaq khoerghaq-euq gharduq shafdawr ma. Ngar aernaeq nyar, heugar jawr-eu tiq ghaq Miqyaer uvlanr le gar maqya mawr-euq khoer-aq, maqya shir-ar.